pangenot na istorya. 33 na kaso ng hand, foot and mouth disease na itala sa Daraga. 12 wanted persons sa Camarines Norte arestado. Dental mission padrino ang Sorsogon PNP ginibo sa sarong pampublikong eskwelahan. Asin piling paraoma sa Daraga na tauan ng binhi gikan sa Department of Agriculture. Maray na hapon, Miyerkules, Nobyembre 16, taong 2022. Uninahan mga istoryang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi. 33 na kaso ng hand, foot and mouth disease na itala sa nagkapirang barangay sa Daraga. May report si Nomer Corporal. Padagos ang pinagigibong monitoring ka Municipal Health Office Daraga sa kada eskwelahan asin barangay sa Banwaan. Ini matapos taman ang sarong estudyante sa Bagtang Elementary School nin HFMD o Hand, Foot and Mouth Disease. Sigun kay Nurse Maria Victoria Conda, ang nasambit na helang, sarong klase ning virus na posible asin makaskas na makaulakit na minadura sundo 7 aldaw, alagad mas maray na maagapan tulos. Kaya patanid ni Conda, in kaso makamati ni mga sintomas, arog kang kalintura, kulog ning lawas, asin pagsusuka, tulos ining ipakonsulta. May healing mo, very specific ang rashes niya. Nasa mouth lang, tapos sa palms kang kamot, tapos soles of the foot. Yan. Diyan lang, specific. Hindi siya generalized. So, hand, foot, and mouth disease, kaya siya tinawag. No. Ang signs and symptoms niya, makikita natin, skin rash. Doon nga sa sinabi ko, minsan sa loob ng bibig, dyan nagsisimula. Kasi yan yung mucous membrane. And usually, it's caused by a virus. Magiging delikado siya kung sa baby, halimbawa si baby, nagtubo siya sa mucous membrane. So may feeding difficulty na siya. Hindi siya makakakain, hindi siya makakainom. Pwedeng ma-dehydrate si baby. So magiging secondary na yung cause. Sa datos kang opisina, total na 33 na ang tinamang kang HFMD sa saindang Banwaan. 12 digdi ang gikan sa Barangay Bagtang, 12 man sa Barangay Villahermosa, asin siyam naman sa Barangay Talahib. Edad sarong taon, sundo 12 anyos ang naitalang tinamang kang helang. Igo po kita duman na 12 cases po. Gabas man po sinda treated, gabas man sinda. Kasi right after po, so syempre, igo po sindang mga, pag na-report na po sa teacher po, nag-ano din sinta gabos, parang initiative na may napigpapalaog ang mga estudyante para di na din po makaspread sa iba. Pig-ing kami narmang kang opisina ang publiko. Naugaliw ng gadang tamang paghugas ng kamot, asin ibitaran ang pagkapot ng maating bagay. Number 1 pa din si hand washing. Hand washing technique manggiraray, di ba? Kung, syempre, it's best to wash your hands with soap and water. Tapos, in the absence of soap and water, the alcohol. Tapos, mga sa hand sanitizers, mga pigtataranta. Pwede ito. Sa presente, nakarecover naman daang gabus na tinamang kang nasambit na helang. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki sa Sorsogon, kritikal kan masabitan kan kasabat na tricycle an pigmamanehong motorsiklo. May report si Mariel Lorenzana. Kritikal ang kamugtakan kan 22 anyos sa si Cristo del Rafol, mantang irido naman ang tugang kaining estudyante kan madiskwido ang piglulunadang motorsiklo sa sitio Pangi, Barangay Beriran, Huban, Sorsogon, alas 12:10 odto kasudma. Sa impormasyon, sinundo ni Cristo del ang sa iyang tugang sa eskwelahan asin pauli na sa Barangay Katanagan kan parehong Banwaan. Alagad aksidenteng nasagi kan kasabat na tricycle ang motorsiklo na nauli sa pagkakahulog ni Cristo del sa kanal. Inabutan ng warang malay. Yung leader na nag-responde, kaya nagtamo ini tama sa details na kung saan na suspected na may fracture, na ilimindang deformed ang bitis kay ni.
and then nagahabol kang paghangos ining biktima. May naobserbahan din sindang pagdugo sa mag-ibong na talinga. Tulos man na pigdalagan sa ospital ang duwang biktima para sa magkakanigong atensyon medikal na pag-araman man na mayong suolot na helmet ang magtugang. Ang driver kang tricycle ay inatod lang sa iyang mga pasahero, and then tulos man nila na suminuko sa barangay hall kang barangay Biriran. And then tig-assisteran man nila kang barangay Biriran, pasiring duman sa municipal police station na siya na mismo ang suminuko. Kaya perming patanid kan otoridad, magluway sa pagmaneho asin maging alerto sa tinampo. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. ADAPO PWOD program piglunsar kan Legazpi City Anti-Drug Abuse Council. May istorya, sila Arnie Miranda. Piglunsar ngunya na aldaw kan City Anti-Drug Abuse Council o CADAC ang sa indang ADAP PWOD program na ginibo sa Balay Silangan Reformation Facility sa Puro, Legazpi City. Sigun sa CADAC Officer Head Designate na si Debbie Baltasar, obheto kan programa na mainkaminaran mga PWOD o persons who use drugs sa syudad din Legazpi na magbagong buhay sa tabang man kan PDEA Albay. Pig-identify ta po sa mga PWODs na may potential, may mga skills or talented po sinda na talagang naiiling ta na igwa sindang transformation from being a drug user, naiiling ta man so talagang so determinasyon para magbago. Sa presente, may 4 na pioneer na ang PWODs, sindaan mga individual na dating nagagamit ng droga, asin ngunyan ang nakauwas na matapos kan mga naging interbensyon kan CADAC. Magiging katuwang sinda kan duwang opisina sa nasabing programa. Pag nag-materialize na po ini, pag nailing ta na po so talagang need niya and so success kaining so output kaini pag nailing ta ma-expand pa po kita sa tuyang mga miyembro. Apwera sa PDEA Albay, magiging katuwang man sa programa ang PNP Legazpi, DOH asin DILG. Sigun sa Provincial Officer kan PDEA Albay na si Noe Brigel, magayon ang nasabing programa hulita magiging dalan sa dagos ng pagbabago kan kada PWODs. Magayon na move na ma-adapt kita ki mga PWODs para maging katabang sa pag-implement kang barangay drug clearing program, especially kaining rehabilitation intervention program na nakapaloob digdi sa BDCP. So ining mga i-adapt nindang PWODs, magiging parte or sinda so matao ki mga inspirational messages. Ang programa, parte kan Drug Abuse Prevention and Control Week kan PDEA. Ang pinaka maray na intervention program na itao duman sa mga nag-abil kang plea bargaining is through reformatory intervention program sa paagi kang Balay Silangan. Laom kan CADAC asin PDEA Albay, lugod sa siring na programa, makatalingkas na sa iligal na droga ang mga nagagamit asin nagpapabakal kaini. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laornie Miranda. 12 wanted persons sa Camarines Norte arestado. Asin piling paraoma sa daraga na tawan ng binhi hale sa Department of Agriculture. Yan asin iba pang istorya sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit?
Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 12 wanted persons sa Camarines Norte arestado sa mahiwasang anti-criminality and law enforcement operation kan PNP. May report sila Arnie Miranda. Arestado ang 12 wanted person sa probinsya ng Camarines Norte sa pigkasar na simultaneous anti-criminality and law enforcement operations o SACLEO kan Camarines Norte Police Provincial Office katuwang anibapang hepatura sa probinsya kan nakaaging Nobyembre 14 sundo 15. Kabale sa mga naaresto ang rank 1 municipal most wanted person sa Banwaan kan Talisay na si alias Rap, 48 anyos, asin residente kan nasambit na lugar, na may kasong 2 counts of rape. Naaresto ini alas 12:33 nin ugto kan nakaaging Nobyembre 14. Napag-araman man na sa diring aki man sana kan sospek an minolestya ka ini. Sa ngunyan, nasa kustodiya na ini kan Talisay Municipal Police Station. Naarestar man si alias Ading kan San Lorenzo Ruiz Municipal Police Station kan Mercedes Camarines Norte na may kasong illegal exploration. Nadakop man si alias Rafi kan Labo Municipal Police Station sa Barangay Malusuge na may kasong qualified theft. Mantang aniba pang nagka-arestar, nasa kusudian naman kan man iba-ibang hepatura sa Camarines Norte. Sa ngunyan, padagos pan pigigibong mahiwasang manhunt operation kan Camarines Norte Police Provincial Office nga ni madakop na ang iba pang nasa listahan ninda kan wanted person sa nasabing probinsya. Para sa mga istoryang tatak Bicol, La Arnie Miranda. Dental Mission Padrino ang Sorsogon Provincial Police Station ginimbo sa sarong dakulang eskwelahan sa nasabing probinsya. May istorya sila Arnie Miranda. Nagkondusir nin Dental Mission ang Sorsogon Provincial Police Office nin libreng fluoride application sa 1200 na kaakian na kinder sa Sorsogon East Elementary School sa Barangay Burabod, Sorsogon City, Ngunyan na Aldao. Kasabay man na pigkondusir sa eskwelahan ang outreach program. Sigun sa Provincial Medical and Dental Unit Team Leader kan Sorsogon PPO na si Judith Olbes, obheto kan aktibidad na magkaiguanin mabaskog na mga ngipon ang mga benepisyaryo. May tema ang programa na fluoride para sa aki, zero cavities ang mithi. Before po namin mag-apply, meron po nakausap po namin ang principal ng nasabing school na kailangan may parent consent. Tapos ipiniliwanag din namin kung paano ang paggamit ng fluoride, kung ano ang mga benepisyo para sa mga kaakian, at saka tabang din namon na igwa kaming free fluoride application. Parte ang aktibidad sa selebrasyon kan National Children's Month ngunya na Nobyembre na may temang kalusugan, kaisipan at kapakanan ng bawat bata ating tutukan. Kan nakaaging taon man, kan puunan ang programa. Inaugma man po sinda, so iba, first time, so iba, may nagpo-fluoride application din pala sa mga center po, kaya kumbaga aram na ninda kung ano ang gigibuhon. Tapos, siyempre, sa mga ina, naugma man, saka lalong-lalo na sa mga teachers ninda. Naistoryahan may man sinda kung paano pag nagkakaon candy, mahahamis, kung anong gigibuon ninda. Tapos, siyempre, may mga nahiling kami na brown na baga sa mga ngipon. Kaya, kumbaga naturuan man ninda proper pag-toothbrush, nung before, after magkakanti mga
matatamis or kung ano ang dapat mga pigkakakaninda kaipuhan mag-inom ng dakol na tubig. Maduraran aktibidad sundo sa aga. Parte maninikan serbisyong pangkalusugan na pigbubusol kan PNP. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Laorny Miranda. Piling para oma sa banwaan kan daraga na tauanin libreng binhi nin paroy kan Department of Agriculture. May istorya, si Nomer Corporal. Bintay para sa 54 anyos na paraomang si Tatay Alan kang Barangay Pandandarga Albay na mapili bilang benepisyaryo kan libreng binhi nin paroy gikan Department of Agriculture. Sabi niya, dakulang kagianan ini sa siring niyang nagpuun-puun pa sa nang bawiyo ng naging kalugian sa 2 taon na pandemya. Dakulaod ming pasasalamat sa DA na natawang kaming marahay na banhi na paroy. Kaya ini, magagamit mo inang ngunya na pagtanongkan paroy. Kaya salamat kami sa mas sa nasyonal na kami natawan ng banhi. Total na 80 sakong binining paroy ang ipigtao kang DA, asin babarangong kang 60 parauma sa nasabing barangay. Ining pigtao sa muya dai na babakalo ninda. Minsan po ang mga paraum ang problema talaga ang mga gagamito ninda lalo po ang binhi and fertilizer. Sigun sa pamayukang Municipal Agriculture Office na si Melgy Matosiños, total na 500 na sakong binining paroy ang saindang narisibigikan sa DA, asin pigdistribuer sa anum na barangay sa saindang banwaan, Arugang Barangay Pandan, Barangay Tagas, Barangay Malabog, Barangay Busay, Malubago, asin Barangay Gabawan. Ang beneficiaries ta po kaito si mga barangays na irrigated. Irrigated areas muna po ang ininot kasi sinda man ang naiinot na magsabwag kaya po sinda muna. So priority tawan pero may mga maabot pa pong certified seeds, tigahalat-halata lang po. So deliver kang field rice and masurunod na din po sa ibang barangay. Dugang pa ni Matosiños, ang pananaw kang libreng binhi. Paganda man kang ahensya sa dry cropping season, pungon niya na bulan sundo sa Hulyo sa masunod na taon. Posible man daang madagdagan pa ang mga benepisyaryo kani. Sa papaabot pang dugang na sako ning mga libreng binining paroy, gikan sa nasabing ahensya. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asiniyanan katiripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. 39 diyas na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!